ЗАГС-ы куыст куыд ахадгӕ у Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ ныртӕккӕ бинонты уавӕр куыд ивы? Ацы хъуыддагыл ма бӕлвырддӕр ӕрдзурдзыстӕм нӕ уазӕгимӕ. Студимӕ ӕрбахуыдтам Цӕгат Ирыстоны ЗАГС-ы Дзӕуджыхъӕуккаг хайады сӕйраг специалист Челдыты Фатимӕйы. Фатимӕ, дӕ изӕр хорз. Кӕй изӕр, уый хорзӕх уӕд. Фатимӕ, радзур ма нын, ЗАГС-ыл цас ӕххӕст кӕны Уӕрӕсейы? Аргъӕутты бӕстӕ, арфӕйаг зӕхх Ирыстон, хохӕй быдырмӕ. Ӕмӕ ацы зӕххыл абон мах нӕ галуаны сымбӕлдыстӕм йӕ гуырӕн боныл, кӕуыл сыххӕсти 102 азы. Ахӕм гуырӕн бон абон уыдис махмӕ, ӕмӕ махмӕ курдиӕттӕ ӕрбалӕвӕрдтой ссӕдзӕй иу гыццыл фылдӕр, фӕлӕ диссаг куыд нӕ у, абон у ӕстдӕсӕм бон цыппурсы мӕй, ӕмӕ стдӕс рауадысты. Уый дӕм диссаг нӕ кӕсы? Диссаг у Ӕмӕ мын ӕхсызгон дӕр у, ӕхсызгон кӕмӕн нӕу, фӕлӕ Геодоны астӕу уыдис карджын адӕм. Ӕмӕ зӕгъдзынӕн, нӕлгоймагыл цыди 87 азы, сылгоймагыл та 83 азы. Ӕмӕ уыдон сӕ къухфыстӕй сӕ цард баиу кодтой. Ӕмӕ кодтой диссаджы арфӕтӕ. Мӕ нӕлгоймаг загъта, уӕдӕ кӕцы куыстуат у диссаджы уӕздан. Ӕз бирӕ фӕцардтӕн, ӕз бирӕ федтон, фӕлӕ дунейыл ахӕмӕй уӕздандӕр куыстуат нӕй, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ адӕмӕн сӕ нысан дӕр, сӕ ахсджиаг цард аразӕг чи у, уый у ЗАГС. Ӕмӕ ЗАГС-ы кусджытӕ фыццаджыдӕр уыцы арфӕ кӕнынц мӕ ууыл кусынц. Мӕ уын стыр бузныг уӕд, ахӕм диссаджы арфӕтӕ ракодта. Ӕмӕ махӕн уыди тынг ӕхсызгон, уымӕн ӕмӕ ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ ахӕм рӕсугъд хабар нӕм уыдис. Тынг ӕхсызгон у мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр. Фатимӕ, ды ног бинонты равзӕрд дӕхи къухӕй нысан кӕныс. Иумӕйагӕй куы дзурӕм, уӕд ацы аз цал ӕмкъайы снысан кодтой сӕхи? Ног азы ӕрбацӕуы, зӕронд азы кӕронмӕ ма нӕ иу гыццыл банхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы дыууӕ къуыри, фӕлӕ нысан у дыууӕ минӕй фылдӕр, 2000 ӕмӕ 100, афтӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, схӕццӕ уыдзӕни. Мӕн зӕгъын фӕнды, фӕстаг фондз азы дыууӕ минӕй дыууӕ мин ӕмӕ ӕрдӕгмӕ, ну, афӕдзӕй-афӕдзмӕ ивы йӕ уыцы нысан. Ӕмӕ ацы аз дӕр къаддӕр нӕ зӕгъын нӕ фӕци, фӕлӕ фӕстаг дыууӕ азы куыд у, афтӕмӕй гыццылыл фылдӕр бафтыди. Ма рӕстӕмбис бӕрӕггӕнӕнты тыххӕй куы дзурӕм, ома ныртӕккӕ ЗАГС скӕныны хъуыддаг уӕддӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, уый ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ нӕу цӕмӕдӕр. Фӕлӕ ды куыд зӕгъдзынӕ, ЗАГС скӕнын, парахат кӕнын ныртӕккӕ нӕ республикӕйы? Цӕуыннӕ? Паддзахады уынаффӕмӕ гӕсгӕ, кӕд ӕмбӕлы бацӕуын, бадӕттын курдиат ӕмӕ сфидар кӕнын дӕ царды уавӕр, стӕй мӕнӕ ноггуырдтӕ кӕм вӕййы, уыдонӕн ӕвдисӕндартӕ райсын, бирӕ цыдӕртӕ ма дзы ис. Уый цӕуын нӕу, ирон ӕгъдау ӕгъдау нӕу. Ӕмӕ ахӕм дӕр закъонмӕ гӕсгӕ, паддзахадмӕ гӕсгӕ фидар ӕвӕрд ӕрцыди. Ӕмӕ хъуамӕ дуг куыд у, мӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕркӕсай, мӕ гъеуӕд бакӕнай дӕ хъуыддаг рӕстмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Стӕй дарддӕр дӕр кӕд мӕн фӕрсгӕ нӕ кӕндзысты, фӕлӕ уӕддӕр мӕн фӕндид, цӕмӕй рӕстфӕндагыл слӕууиккой фыццаджыдӕр кӕстӕртӕ. Хорз бамбӕрстон, Фатимӕ. Мӕнӕ цы хонынц, загътай йӕ, ацӕргӕ адӕймӕгтӕ сӕхи ссардтой, ӕмкъай кӕй сты, уый снысан кодтой, фӕлӕ се хсӕн ӕрыгӕттӕ вӕййы. Уӕдӕ махмӕ алыхуызон курдиӕттӕ ӕрбацӕуы, стӕй сӕ сфидар кӕнӕм иу фӕстӕ. Хӕр бынтон ӕрыгӕттӕ ахӕмтӕ нӕм уа нӕ вӕййы, афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ цыппар ӕмӕ ссӕдз азы, 20 азы кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ вӕййынц ӕвдӕм хай. Ӕвдӕм хай фылдӕр цӕуынц фондз ӕмӕ ссӕдз азӕй, стӕй 30 азмӕ. Уыцы нӕлгоймӕгтӕ дӕр ӕмӕ сылгоймӕгтӕ дӕр. Уӕдмӕ, куыдӕй зӕгъон, фылдӕр сфидар кӕнынц сӕ царды уавӕр ӕрбацӕугӕйӕ ЗАГС-мӕ. ЗАГС бӕрӕггӕнӕнтӕ куы хъусын фӕкӕны, уӕд бӕрӕггӕнӕнты хсӕн вӕййы, цал ӕмкъай ахицӕн, уый дӕр. Уый тыххӕй та уавӕр ныртӕккӕ куыд у бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, куыд ӕй зӕгъон, цард цӕуы, фарн хӕссы, ӕмӕ уӕддӕр фылдӕр цӕуынц фидаргонд. Куыннӕ цард цард у, ӕмӕ дзы чи фехала, ахӕм дӕр дзы ис. Йе 800-йы, 900-йы афтӕ нымӕц уымӕ гӕсгӕ у, кӕм фӕфылдӕр вӕййы, кӕм фӕкъаддӕр вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр уӕлахиз кӕны рӕстмӕ чи у, уый. Мӕ кӕй ахицӕн кӕнынц, уымӕн та йӕ сӕйраг аххосӕгтӕ цавӕртӕ сты, зоныс сӕ? Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕртӕ сӕ фӕхъыгдары, йӕ комкоммӕ сӕ нӕ бафӕрсдзынӕ, цӕй тыххӕй у, фӕлӕ кӕрӕдзи нӕ бамбарынц. Ӕмбарындзинӕдтӕ хъуамӕ цӕуа хъомыладӕй, хистӕртӕй, кӕцытӕ хъуамӕ бацамоной, кӕм цыдӕр зӕгъын фӕхъӕуы, кӕм та йӕ нӕ фӕхъӕуы, кӕм бафсӕрмы кӕнын хъӕуы, кӕм ӕгъдауыл хӕцын хъӕуы ӕмӕ афтӕмӕй. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕйдӕрты ӕххӕст не сты, Ерманы социалон программӕтӕ чи сты, исты капек сын куы раттынц, хиуӕт фӕфылдӕр вӕййынц. Уый ӕцӕг уый алчидӕр зоны ӕмӕ сӕ ныфс фӕхӕссынц. Уымӕй дӕр зӕгъӕн ис, ӕртӕккӕ цард афтӕ у. Фылдӕр кӕнынц, куы дзурӕм, уӕд мӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнг зӕгъын хъӕуы, уый дӕр сымахмӕ хауы, уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр сымахӕй фехъусӕм. Цал ноггуырд сывӕллон фӕзыны, уый дӕр. Уым та куыд? Демографийыл искуыд хорзырдӕм бӕрӕг дарӕм? Цӕуыннӕ, цӕуыннӕ, ноггуырдтӕ нӕм ис. Йе афӕдзӕй-афӕдзмӕ уый дӕр зӕгъдзынӕн 6000-ӕй 7000-мӕ. Уый дӕр фӕстаг фондз азы тыххӕй зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ хер ӕрбахӕццӕ ис ацы афӕдзы кӕронмӕ 6000-мӕ. Хер афӕдзы кӕронмӕ уыдзӕни гыццыл фылдӕр. Рӕстӕмбис у лӕппутӕ, иннӕ ӕмбис та у чызджытӕ. Афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, чидӕр дзы лӕппутӕ фылдӕр сты кӕнӕ чызджытӕ, рӕстӕмбис. Рӕстӕмбис. Уӕдӕ уыцы ноггуырд сывӕллӕттӕн нӕмттӕ дӕр сывӕрынц. Ер уым та уавӕр куыд у? Ӕппӕты зындгонддӕр, ӕппӕты парахатгонддӕр ном ис, куыд чызгӕн, афтӕ лӕппуйӕн дӕр. О, уый раст у, Цавӕртӕ сты? Афтӕ раст у. Лӕппутӕн зӕгъдзынӕн, фыццаджыдӕр Георгий, уый Ирыстоны у куыд ӕй зӕгъон, бирӕ фехъусдзынӕ ахӕм ном. Алан, Алан, Давид. Уыдон сты ӕртӕккӕ разӕй чи цӕуынц нӕмттӕ, уыдон. Зӕгъын ма мӕ фӕнды, ӕртӕккӕ ӕрыгӕттӕ сӕ кӕстӕртыл куыддӕр ариаг нӕмттӕм сӕхи разылдтой. Германы ахӕм нӕмттӕ вӕййы Скиф, Сармат, чызджытӕн Дзерассӕ уыдысты, фӕлӕ уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, фӕстӕмӕ куыддӕр раздӕхынц, раздӕр кадджын чи уыди, ахӕм нӕмттӕ. Чызджытӕн та ис ахӕм нӕмттӕ, куыд Мария, София, Виктория, Елизавета. Уыдон сты, куыд ӕй зӕгъон, фылдӕр нӕмттӕ вӕрынц ахӕм гыццыл сывӕллӕттыл. Зоннӕй ма мӕ хъуыддаг ахӕм афтӕ ӕрцӕуы, мӕ бынтон ын ахуыр нӕмттӕ дӕр фехъусдзӕни адӕймаг. Фӕлӕ ер зӕгъӕм Марат ном та. Марат ном дӕр арӕх арӕх фӕзыны, о, раст зӕгъыс. Ерманы номмӕ мыггӕгты тыххӕй ма бӕлвырддӕр куы дзурӕм, уӕд ӕй зонынмӕ ивгӕ дӕр сӕ фӕкӕнынц. Ерой тыххӕй ма бӕлвырддӕр радзур, цӕмӕ сӕ аивынц ӕмӕ уыцы хъуыддаг скӕнын хуымӕтӕг у ӕви нӕ? ЗАГС-ы ис ахӕм, куыд ӕй зӕгъон, арӕзтад. Адӕймаджы куы бафӕнда, уӕд хъуамӕ ӕрбацӕуа ӕмӕ зӕгъа, фӕнды мӕ аивын мӕ мыггаг, мӕ ном, мӕ фыды ном. Бадӕтта курдиат. Уыцы курдиатмӕ гӕсгӕ йӕм хъуамӕ уой документтӕ. Ӕмӕ ЗАГС-ы кусӕг хъуамӕ лӕмбынӕг ӕркӕса ӕмӕ йын зӕгъа, о, дӕуӕн бар ис. Йе та дзы исты кӕд хъуагдзинад уа, уӕд та сӕ хъуамӕ ссара ӕмӕ сӕ ӕрбахӕсса. Цӕй тыххӕй фӕивынц, уый, куыд ӕй зӕгъон, алкӕддӕриддӕр нӕ фӕзӕгъынц, фӕлӕ кӕмӕн ӕнахуыр ном вӕййы, кӕй фӕнды йӕ рагфыдӕлты мыггаг хӕссын, йӕ мадырвадӕлты рдыгӕй, кӕннод та ӕрыхъусгӕ кӕй фехъуыста, уымӕ ныффыссынц, бамбарын ӕй кӕнынц, афтӕмӕй афтӕ ацы курдиат мӕм ис, мӕ курын, сыххӕст мын ӕй кӕнут, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй кӕй бафӕнда, табуафси, махмӕ ӕрбакъахдзӕф кӕнӕд ӕмӕ йын йӕ курдиат сӕххӕст кӕндзыстӕм. Фатимӕ, ЗАГС-ы лӕггӕдтӕ ныртӕккӕ куыд ивынц? Зӕгъӕн ис ӕмӕ нырыккон технологитӕм гӕсгӕ нырыккон ӕмвӕзадимӕ ӕмдзу кӕнгӕйӕ ис ахӕм куыд бирӕвӕрсыг лӕггӕдты сайт, портал хуыйны. Уым та уӕ куыст куыд цӕуы? Хорз фарста у, Марат. Ӕртӕккӕ фӕзынди фӕстаг рӕстӕг ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр. Ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр фӕзынди ӕмӕ дзы Ирыстоны дӕр хайджын фӕкодта. Афтӕ хуыйны паддзахады портал, госпортал. Ӕмӕ уым ссарӕн ис ЗАГС ӕмӕ дӕ куы фӕнда, уӕд бадӕттын курдиат. Ӕмӕ фысдзӕни, ӕрфыссы дӕ ном, дӕ фыды ном, кӕм райгуырдтӕ, цыдӕриддӕр дӕм домӕнтӕ вӕййы, уыдон дзы куы бафыссай, уӕд сӕ мах уынӕм. Кӕдмӕ нысангонд ис, мӕ сӕ кӕд фӕнды ЗАГСмӕ ӕрбацӕуын. Ахӕм гӕнӕн дӕр ис. Стӕй ма ис ахӕм паддзахон центртӕ, хонынц сӕ многофункциональные центры. Уыдонӕн дӕр ис бар исын ахӕм курдиӕттӕ, ӕмӕ сӕ ЗАГСыл сӕмбӕлын кӕнынц, ӕмӕ сӕ уӕд мах ӕркӕсӕм сӕм ӕмӕ кӕд куыд ӕмбӕлы, уымӕ гӕсгӕ, закъонмӕ гӕсгӕ кӕд раст арӕзт вӕййынц, уӕд сӕ сӕххӕст кӕнӕм. Афтӕ дӕр гӕнӕн ис. Ома фӕткӕвӕрд ӕнцондӕр кӕныны, мӕнӕ дистанционно куыд фӕзӕгъынц, афтӕ дӕр ис. Кӕмдӕр сты, Сыбыры сты, Мӕскуыйы сты, Уӕрӕсейы кӕмдӕриддӕр ис сын бар ахӕм, ӕмӕ нӕм ӕрбадӕттой курдиат. Дарддӕр куы дзурӕм нырыккон технологитимӕ ӕмдзу кӕныны тыххӕй, уӕд ацы аз фӕзынди ахӕм хъусынгӕнинаг ЗАГС-ы архивон фонд хъӕуы цифровизаци кӕй хонынц, уый скӕнын. Ныртӕккӕ уыцы хъуыддагыл куыд кусут ӕмӕ цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ ис? Бузныг дӕ фарстайӕ, уымӕн ӕмӕ ууыл мах кусӕм тынг рагӕй. Нӕ кусджытӕ иумӕйагӕй бавнӕлдтой ӕмӕ цифровизаци кӕнӕм. Алы къуырийы райдиан дӕр нӕ хицау фӕзӕгъы чызджытӕ кусӕм, уый сӕххӕст кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсе дӕр кусы ӕмӕ Ирыстон хъуамӕ уа йӕ бынаты ӕмӕ хёй тынг ӕххӕст кӕнӕм, тынг ыл кусӕм, хёмӕй ӕз ӕргом зӕгъдзынӕн, Ӕмӕ кӕронмӕ нӕма фӕци, фӕлӕ хъуамӕ тагъд рӕстӕджы фӕуӕм. Бамбӕрстон, Фатимӕ, ахадгӕ куыст кӕнут. Ныртӕккӕ абон уӕ бӕрӕгбон. Мӕхи номӕй, нӕ телекомпанийы кусджыты номӕй уын арфӕ кӕнын. Фатимӕ, дӕуӕн дӕр фадат уыдзӕн де мкусджытӕн арфӕ ракӕнын, кӕд дӕ фӕнды, уӕд. Куыннӕ, куыннӕ, Марат. Бузныг дӕ арфӕйӕ. Абон ӕз ардӕм ӕрбакъахдзӕф кодтон ӕмӕ мын кӕд ахӕм бар дӕттут, уӕд ӕз нӕ сӕргълӕууӕг ЗАГС-ы республикӕйы Туриты Маринӕйы Алексеевнӕйы номӕй арфӕ ракӕндзӕн ӕппӕт ЗАГС-ы кусджытӕн дӕр. Ныллӕг уын кувын, уӕ фадӕттӕ сты, ӕвӕццӕгӕн, тынг хорз ӕмӕ уымӕн кусут ЗАГС-ы ӕмӕ уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Адӕмы фарны цӕут мӕ адӕмы фарнӕй хайджын ут. Мӕнӕ ног аз ӕрбацӕуы мӕ уын ног хӕрзтӕ ӕрхӕссӕд. Ӕнӕниз ут. Амӕндтӕй цыдӕриддӕр хорздзинад ис, ӕппӕт дуне иумӕ дӕр хайджын куыд уат, ахӕм хорзӕх уӕд. ЗАГС-ы куыстмӕ, ЗАГС-ы кусджытӕ дидинӕг куыд ӕфтауой, мӕнӕ фидӕн амондджын мӕ рӕсугъд куыд уа, ахӕм хорзӕх нӕ уыд. Фатимӕ, стыр бузныг, кӕй ӕрбацыдтӕ абон. Ӕз та ма нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнын, абон нӕм уазӕгуаты уыди Цӕгат Ирыстоны ЗАГС-ы Дзӕуджыхъӕуккаг хайады сӕйраг специалист Челдыты Фатимӕ. Ныхас кодтам ЗАГС-ы куыст куыд ахадгӕ у Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ ныртӕккӕ бинонты уавӕр фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй цы скӕнын хъӕуы, ууыл.